My name is Musekwa Mfariseni, and this is where I stay. This is my place. My mom passed on in 2005 and my dad in 2006. To raise my younger ones at the age of 15, it wasn't easy. This is where we grew up. This area, it lies parallel to the mountain. That's Soutpansberg Mountain. It's a very nice place. Just there are a lot of challenges. You know, it's one of those villages that are poverty-stricken. Rate of unemployment is very high here. Ndi khou nyaga u vha chartered accountant. Ndi khou tama u vha pilot. We don't have a school here, so our children have to travel to Musekwa Ngundu. It's about 10 to 12 Ks. It doesn't offer maths and science, those subjects that are considered to be very important. Tshilelo tshashu tshihulwane vho ṱoḓa improve quality life ono makushu mishulumbi. Mara tshe ra thoma hoyu mushumo ri khou vhona uri ho no vhesa na zwithu zwinzhi zwe ra zwi improve fhano kha shango ḽa vhoriṋe. A hu tshena dzimpfu, vhana vha tshena malwadze no nga dzi kwashiorkor na zwiṅwe zwitshakatshaka. Issue of water problem. It's all over here. People drink this water, but they're not right. It's not that purified. Sometimes, if you got the clean water, you have to buy. The objectives dzashu dzine ra vha nadzo dzine ra shuma ngadzo ndi fiscal na ya advocacy na ya home based care. It's about this community, about developing this community, helping them in terms of how they can develop themselves. I mean, everything is possible, even if panda zwi tshi vhonala zwi tshi nga a huna tshithu, even if panda hu tshi nga huna swiswi, just vha tea u ḓivha na zwa uri mini hu na nḓila hanefhaḽa, there's little path nga hanefhaḽa swiswini. Zwa vhukuma ngoho nṋe nga tou tama uri tsha u thoma hafha Makushu nga thoma nga uri i ri itele maḓi, tshone tsha mathomo hafha Makushu, maḓi. It's my vision, my hope, and I'm sure it's going to happen. Things will change here.